bono ngomobwati ore torochi ng'a nyomba ne turungi nanywa kuna ng'ana iga ngonywe turungi ngwate omosacha omoye ngonywe turungi nande ndubi bono nayo gweta ase abanto korora ng'a Marisero nemorendete rora buna are buya bamanya ebinto nkorigochia ene stress embegete ndaiga nario orakumi bono gwate ebire nkobwati ore omwana oyo oke muntu oyo ogwetogeria kirimino gie kenyoro bototageti komanya magotu asare ntango chibasa chia magotu gakwanyorire motomero oche school andi gwanchakire na mang'ana amogotu noino Marisero ne utakunyigwa rero ni tukoki chibasa chia matamu okwangire korigi asa nakabasa te koru totete kong'ang'irani igano meta sina eboke timani yo kare school totete komanya ekiakori echinga kikie chiomanyete ngakiomanyete omwana akomanya school ngango chibasa tomobekere simi nagora kendari nomete omwana ori kana akobiore bono tienda rakoburia mong'inani egento ngere nkona kogotebi walaema che Marisera nande kano inyore chitariki chiarero manya buna gokore sukuruga tagocha omoro na risori yawe iga chena kanire botani onya tori kobeke meroberi yawe iga buya oroberi buna abasacha bande bakoroberi emechi yabo bakayarekana onya tori kwebeka buya ngokunywore ritukeri nande bakoichane ntegerere otengancho monyiro Marisera na kara ntegerera pere mnemboria konerega sero pere ogokwara gokwigara ora kare nenkobe kori omuti ira ngora nche gonta itengo tebiga tomaiti mambia amini asinabo kamambia sinagenda ande bona achire bono iga ekaramo gonta bingo mwana yo kora magos timbwati inde banyanga mangana omwana na kyakora magos lazima abe kunze elinde atakwa kuiboko yani wonta nganya tayari kwa ruchire buwa oitete muntu amana nganya wa yitasalika ngasana ngumbuwa yala anangwara nanguna abana bayakwanda mama okora nyangaro ya mangana na manga motebe njomba na butoko sikanere bia lakini nje ninganchi tokopima umuntu mente nje no mwoge buna no mwoge ni manzo njo wete kiberengere rindori ya mama yawe manje no kingwenda gochia tindo china kindango ekige kondo mapi na mama ndware te mama gaki ukarwaro tana gokorora no rendine nje mwana ne mna gwa kinire ga tatigane kikati kya clinic kwana korwaro genda nyagitali yani ose kubuna mutete alafu mbato musachi mama gaki musachi onyagocha bwichiga yobegete binyasa gaki mama nayo oransi buri gaki onyagocha oyino njombo gokwana bogose kasi na mangana yo spinyangara chetaga te yo njombo oyingara ni gata gete gogosalia se nje bone e market ya mugorire bona kumeti ngurike goriki ana gagocha kogenda ndi ngotera ale nyumba ngotera ara ya babo lakini mama uchonyo ori nyangara omusomere mutenje tindi mukiaro e nyangara nginangocha gotiera motebi ngababa Niki na kogoseire mangana kiayo kali kurigocha bwone ne nyaruka ya itankora yo mwana one tigango kani ngoyore igoro tago gotiga na indwarete bwata basacha abasacha babegete binyaso nduse tichinda nende tominati nende mugo seiveri tina nisa togochigoro lakini ekitige gochanda ekyo tikego chanda ekiga ali nabo tebi omwana one nande gento takoreti kwa nini piripiri sio ira ya kuwasa nini ekinegento bosa yenke bose kogochanda nando yore igoro tari gogotiga nje gento nago kire muno njombo ko igore ire duka bono eduka eyi aba yani aya bona nande gento ra chakomogoti mono noroche beke birengere byase byasara naende toba ngagokonia mandasi kiango bosamusa omwana one toko moko genderera nimedero nyakongwete paka okay mama of course nanyi gorere chibesa njiro tindaka lakini orengete mangana yo spiaire ndochikomenya nyumba iri no marembe na komenya oyore igoro maita akorwana botuko na mugaso no maita mandara yi mwambo no mnatoko kwana iko maita na bali katiga iko tiga gwechanda tigera tata ruwa neseri yao ingo gota konyoro njombo gote na ki omanyete yani okonyoro gotaka buzego tali ayo komutake igo ngana ko ire kurunga emambia ya onjomba ngote biare the whole story nanda gote nganya be arombo anjera lakini tigatora umirana na nyangaro
ayo dande tiga kumurwanie segita irori riki Mama njitingo murwani. to basa kumurwanie na gotebi ngamutigere tato yore igoro aira niye gesiomba Yo gachire minta mama twa mwenda igiragaki. ke uterege ko bambukere market takonyora tiga nayo tiga gocha Mama tiango konye kwa busa. busa no mwana one konyo na abusire ko nyumba Wakotribia. Hello. Nakbono mwanji. Nakwa wote. Ana njimbi amboget. Nakwa rai. Ai, la igure robia sana kwa video gili ya obono man. Yoko. Ai nenke ngukoro. Kani wate che wiki ngim. Kini ano mo iseko go sibisi bichitai ko ko. Chimbian. Bona bo kirega naro rangu akirinda ukwai. Alafu lero nata itange yo 20 minutes. Entonces nata itenda hotel. Lakini tari asesi. Sawa. Oko bafuri tokonte ile. Sawa, tihango tigo rasi bichianga. Ndendo mao kwana baadaye. Sawa, ya tihango tigayo rasi bi. Sawa. Omo asome. Iko kwantebe tiga umugambi agakwachi besa elindo gakana mwana ulia muna mwacha akanite nere asomi mwana mpaka garagi mpaka akuri naende nyuma yaye ngoje goja kontebia ibo ntegele umangoja kontebi buye ngakimwacha akante umugambi uyu kai mwacha akante mpaka mugacha utwana mugo sabana chibesa aende kwatikira kontebia umwana ulia na ruga ali na kole school ngata ko chaiga ngani yanga takuta chaiga igo aya no mugambi matanga asimoko iro mwana one inchena achire nande timba se kukendi yo oraba konte aya mukungoyo na achire umugako oyo bono onchaite bono kwandukira omukunguri bagokondo ngina abana bawo ese ulikuwa nywamete kindo omwana bono goikeira ase ogonchaya toro chinga ningo korera tegesa kuga natamanyete lakini bono michandokie muchiki oyo bono nache temugakong'enchokie utari gochari bana baye utari gochari mong'ina oye okobankari bunankari kakinchera teri gotebi mogendi nobomaeni kaki abatware gosoma nabwo bari buya bamenyete buya rero mari onsaribo twarenge nere kirasi ekebu nsariga akagani kungambi ngakana rero onsarigo bamenyete buya babwate chigari baraba MP yani umwe MP omugimankanga ntari kamwanya kaki kanga timenyete obugima obuya bono nkieki ngakingoko lakio nyetari abana bakinire gesakuri kunari koirana ngurunse ndebyo nsarigo nagurenze bona nchakingo no namba ibere muyi
togenda rubugima bono michando kiyo na chiritega muntu utachari na achari wana kwenda